Apabila candu sabu-sabu akan keunong peunyakét paranoid. Peue teuma teungku paranoid? Rasa malu yang berlebihan. Teukalon ureuëng ramé malée keu ureuëng. Yo ju keu ureuëng, teudeuh ureuëng hup ju yo meunan. Nyan apabila ka candu sabé. Dan yang kedua, yang dikhawatirkan yang paling parah daripada malée nyan, peue teuma, akan terjadi pembekuan pada sel otak. Watée beku sel ulée, maka ulée hana fungsi, akan ipeubuet peue nyang ikheun lé ulée. Meunyoe kheun poh, adak mak sendiri item poh, meunyoe kheun poh, adak yah item poh, meunyoe kheun poh, adak aneuëk item koh takue. Lôn tanyong, di Aceh ka na ureuëng poh yah putan? Di Aceh ka na ureuëng poh ma peugohlom? Gara-gara sel otaknya yang hancur. Jadi, nyang sakét that mak kan, nyang sakét that. Yoh ubit-ubit lôn jameun daerah kamoe Pangwa, Rangkang Blang, Rangkang Neuheun, na ureuëng piep bakong. Teuma kamoe cék-cék ikheun hai gam ka liak asée dilée. Nyan ikheun, uroe nyoe ipeudaba, ihôi, hôi keunoe lé. Lheueh na boh 100, na boh 50, na boh 20, na boh pré. Nyan boh pré nyan peuhuet kan. Ha, ka lheueh. Tiga, dua ga, lhée ga pré, keupeuet ga, hana péng icue nyang nyan bri rumpok piep. Nyang keujeuet sang lôn rasai lôn uroe nyoe, nyang peureuleuh utak aneuëk Aceh, nyang peureuleuh peupungo aneuëk bansa kon gob. Soe cit bansa droe teuh seundiri, ureuëng gampông droe teuh, masyarakat droe teuh, nyan kheueh nyang poh bijéh bansa. Hawa keuneuk ék Pajero, hawa Fortuner, hawa moto mewah, hawa rumoh lhée tingkat, hawa le péng isanjong lé ureuëng, peubloe ata hareuem nyan mukat keunoe keu aneuëk bansa, ibloe lé aneuëk bansa, reuloh tangkorak aneuëk bansa demi tanyoe nak kaya, reuloh tangkorak aneuëk bansa demi tanyoe na moto mewah. Ho utak teuh. Adak meudeh meunyoe pengen keu kaya, bék neupeubloe inoe gampông, neupeubloe keu kaphé keudeh, nak pungo kaphé, nak reuloh kaphé, keupeue nak mukat keunoe gampông. Nyoe puwoe sikilo sapo peubeuek-beuek lam gampông inoe. Keudeh bék ôk, keudeh bék ôk, keudeh bék ôk. Tujuan nak na péng droe, pungo aneuëk bansa. Nyang keujeuet leubeh meuharam jadah toke sabé tabandeng ngon PKI, cok. PKI cok ureuëng ikoh takue kabeh. Nyang keujeuet ureuëng nyoe peumbunoh bansa soe, toke sabé, nyang puwoe sabé, pembacking sabé, nyoe kheueh peumbunoh bansa Aceh leubeh paléh bak PKI. Teungku bék kreueh-kreueh that na toke gampông, hana urusan. Itembak bah keudeh, keu tamong syeuruga keudroe, bék itamong. Bah itembak igob, pam, syeuruga bulat. Apa? Dan bék cuba-cuba preh-preh bak simpang. Ikei kujak ngon supir dua, kubudé dua krek, bah na kupeugah. Kupeugah mantong. Sikrek-krek budé aneuëk dua aneuëk, ha, bah na kupeugah. Hai nyoe hai. Mana na khem-khem nyoe lôn peugah yu. Na deungoe mi. Idroeneuh mak meunyoe na aneuëk tiba-tiba ka kaya tanyong. Ikeureuja hana, usaha hana, biôk keudè ponsel imukat-mukat pulsa, tapi kok kaya ai. Imukat pulsa bak aki limong moto Pajero Sport ipakèk. Imukat pulsa bak aki limong moto Vellfire ipakèk. Neutanyong, "Abang, duek ilèe. Pane péng neuk kah kaya that? Mak hana kaya lagèe kah? Neuk, sikureueng buleuen kukandong keu kah neuk beuh, hana pernah kupajoh meusiribèe rupiah ata hareuem kubi keu kah lam kandong. Rayeuk kah ka rayeuk keuneuk, hantom pernah kubi ata hareuem keu kah neuk. Bèk coba-coba kapuwoe ata hareuem keu lôn neuk beuh." Ci kheun sigoe. Ladôm mak bangga lom. "Alhamdulillah, si abang ka na beulanja lé nyoe." Nyoe kali nyoe peugah bak ureueng lom, "Alhamdulillah kan, lôn kali nyoe haji plus." Meunyoe seutor 25 thon, iba lé aneuk agam lôn woe haji. Lam thon lam toh nyoe leupah haji, padub 250 juta. Nyan woe haji tamah nan Hajjah Mariana Sabu-sabu. Ha. Kampung, alhamdulillah, hagu beuriweuh hana lôn kudeungoe lôn nan nyang kon-kon. Nyang lôn peugah tanyoe kon beuriweuh bak langèt keulapan ideh. Kampung kan? Inoe insya Allah. Insya Allah. Gèt that-that. Insya Allah. Hana keunong-keunong inoe, ipop sagai keunong hana. Bukan. Tameulakèe uroe malam beugeubri sadar lé Allah, beuitem tobat bèk lé lam buet nyan. Umi, lôn 1 Muharram baroesa lôn pidato bak LPID. Muatan LP nyan hanya 60 droe. Tapi uroe lôn pidato nyan lam LP na pasien 400 droe. Lôn tanyong bak keupala LP, peue teuma kasus 70% narkoba. Cék punya cék, kadang-kadang na teupaksa jak mukat bak peutimang keu su peurumoh. Nyoe lôn peuingat keu droeneuh nyang inong-inong. Iteubiet su keu lakoe, teulah kumeukawen ngon droeneuh. Adak kumeukawen ngon mantan, moto jéh kuék. Nyoe kumeukawen ngon droeneuh, bajée tameugantoe. Ikamoe lakoe taneukheun nama mantan, sakét that. Meudhueb-dhueb lam jantoe. Maka hana rela kamoe, maka meubeudôh. Buntu pikeran meupeugah peue nyang jeuet. Maka roh minyak muka nyang kon-kon demi peuseunang mak, nyoe lôn peuingat bak nyoe bah. Bék neupeubandeng lakoe droeneuh ngon lakoe gob, bék. Neukheun bak lakoe, "Hai ayah, neueu lakoe si pulan. Peuet pat pesta lam gampông, peuet macam icok bajée keu peurumoh. Droeneuh ka hana peuet meusaboh taneucok keu lôn." Mak, lakoe gob keupala PU Pidie Jaya. Lakoe droeneuh awak EU Pidie Jaya. Hai tem saban. Nyang keujeuet bék neupeusaban-saban, nan deungoe mi? Nan deungoe, maka nyang peutama mabök. Nyang keudua, nyang berkembang uroe nyoe judi. Lagée neukheun lé Teungku Lida meunoe lam lagu. Scatter chip. Uroe nyoe hana lé chip, chip tawai. Inoe slot. Nyan nyang meu'en judi deungoe keunoe, ada satu hadis riwayat Muslim. "Man la'iba min nardashir, faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinsir." Cit beurangkasoe nyang bermain dadu, kehendaki dadu nyang keu judi. "Faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinsir." Saban lagée geucok jaroe geuculop lam asoe bui. Ureuëng meu'en judi saban lagée geucok jaroe geuculop lam asoe bui. Hadis nyan geutafsirkan lé Imam Nawawi. Peue geupeugah? Geupeusaban lé Imam Nawawi, ureuëng meu'en judi saban lagée ureuëng pajoh sie bui. Ibri weueh na ureuëng pajoh sie bui peue hana? Ha, beureh na aju bukti. Hana. Sie bui hana, judi na. Nyang keu nyan bui. Gampang. Ureuëng meu'en judi saban lagée ureuëng pajoh sie bui. Uroe nyoe judi uroe nyoe beda ngon jameun. Bakhe-bakhe ureuëng chik tanyoe, paléh-paléh ureuëng chik tanyoe geumeu'en judi lam lampôh soh. Malée geukeu ureuëng, geujah uteuen geumeu'en judi. Teumpat meu'en judi jameun bulat lagée umpung bui. Watée ijak bui, ureuëng meu'en judi geuplueng. Ibui, ibicrok, ipike ngon ka iplueng. Uroe nyoe meu'en judi bak keudè kupi, bak aki riem meunasah, bak poh jaga. Duek 24 jeuem ka deuh wéng gata nyan. Lé nan. Abéh péng siuroe simalam 500, sijuta, kana saboh bé 70 ribée, ka murah bacut na 60 ribée. 60 ribée saboh bé, kode koin nyang ibuta nyan, ho keu Cina Singapura meusapat péng. Bak babah benci kafé, bak babah benci komunis, bak babah benci Cina, tapi hana sadar, tiep uroe tabloe chip, tapeukaya kafé. Nyoe po-po keudè kupi deungoe siat. Droeneuh neumukat kupi neumita péng saboh glah 5 ribée. Bék neumita péng ngon cara neubantu maksiet. Iduek ôk meu'en chip bak keudè droeneuh. Hana neutham, neuteupeue nyan judi, hana neutham nyan po keudè ngon awak meu'en sandub lumbôi. "Man a'ana 'alal maksiat fahuwa syarikun lah." Ureuëng bantu maksiet meusyarikat dosa. Hati-hati. Malah na nyang peugah brat dosa ureuëng po keudè. Meunyoe awak meu'en chip maséng-maséng dosa sidroe, awak po keudè sidroe-droe ureuëng meu'en chip, 10 droe, 10 boh dosa keu ureuëng po keudè. Lagée takirém pahala Samadiyah. Nyan Samadiyah ka meunan, "Ya Allah, neupeujeuet pahala Samadiyah kamoe, kulhu kamoe, tahlil kamoe, kamoe hadiahkan keupada pulan bin pulen." Nyan lagée nyan cit mah hana ikheun. Meunyoe ikheun lagée nyan, "Ya Allah, neupeujeuet desya chip kamoe, kamoe khususkan keupada po keudè kupi nyoe." Ilong nyang hana abéh seumiké, ya bu nan teupeu. Nyang na deuh mungkar bak mata tanyoe tok zina. Meuseu tabalek inoe, na saboh keudè inoe gampông tanyoe, teumpat geutampong-tampong ureuëng meuzina. Meuseu na keudè saboh inan. Inan sabe trok pasangan muda-mudi na kama likot, imeuzina sabe-sabe inan. Kira-kira beungéh na peue han? Neubeudôh, neutumbok keudè-keudè neutot. Nyoe bukon? Alasan pinah maksi, pakon zina keudè neutot, pakon judi meuntanyong han. Peue sang-sang mungkar nyan zina tok? Peue judi nyan kan mungkar? Watée meurumpok ureuëng meuzina, poh tumbok abéh-abésan. Huom lasah, wah, pah! Ma keuh ka poh bandét gampông kèe. Padahai nyang tumbok nyan teuijak u gampông gob, ijih nyan buet cit. Ya, nyoe biet soe keuh nyoe. Ya. Ci cuba. Kan hanjeuet poh ureuëng meuzina, poh ju, tampa dua gasoe, pap, pap, cukôp ju. Tapi bék brat that, boh soh droen nyang ipo u cong muka ureuëng meuzina, pap, patah igoe gob limong boh unta payah bayeue. Ya, bak mita mangat siat tumbok gob mampu meuraka pajoh teungoh. Kan hanjeuet poh, poh ju bék brat-brat that. Bék sampai teuleuek igoe-igoe gob. Nyang lucu kan nyan, lheueh drob huom lasah hagu, video lam kèe-kèe. Ah, telah penemuan kakek-kakek éh óh lam lasah hagu. Nyang malée gampông hagu peue kon? Angkeuh bék bangai lam media nyoe. Meunyoe keuneuk tumbok, tumbok ju, keuneuk seumanoe, seumanoe ju. Bék tapeuék-ék media tadi. Teuma leubeh gét saran lôn nyoe deungoe beugét. Andai kata na tim bimbingan khusus meurumpok ureuëng meuzina bék tapoh. Peucit nyang inong tabimbing meulimong buleuen bak dayah, ya agam limong buleuen itu biet inan sadar itaubat jeuet keu ureuëng. Deungon tapoh anco mental reuloh jih, teuma adat kampông silahkan. Tapi bék sampai jeuet keu aéb gob, jak video-video peuék-peuék, ka huom lasah, teubiet ureuëng gampông lagée gacok péng BLT teubiet. I ureuëng inong pih teubiet keu meureuka peue, inong gatai, bak-bak agam u gampông, hana malée. I gob ka tuha, ka hana lagée nyan. Hai ka tuha pané lom. Yoh muda ka brat ganyang ngon gob. Nyoe lakée meuáh Pak Geuchik, ubena pendakwah paléng anco meulayeue. Nampak mi? Nyoe lôn mohon 10 jaroe. Beukai lé, meunyoe meunan pinah judi. Nyang keulhée pinah perbuatan zina. Terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan, mak, aneuk droe na meucewek, mak? Na. Bangga keudeh. Na jak cok-cok lé agam u rumoh? Na cit. Hana. Bit hana. Meunyoe hana jak cok, seuneuk lôn bék na lakoe sampai tuha jeuet. Ha, ka seungab, ka seungab, ah. Nyang jak cok ngon Honda Raya Su cok. Ideh bak jalan beuraya su. Trok lam jurông lambat iba. Trok keu rumoh. Assalamualaikum. Beudôh mak ibriuh buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fadli ya ko. Peue na pakat? Na Dek Putri, puput, puput. Tinggai aku. Putri, Bang Fadli keu. Mak peugah siat beuh bak Dek Putri siap-siap ilée. Leusoe bajée geudeh, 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 lakée idin mak, idin beuh. Mak, ho jak, jak meurdu siat. Keubuet, jak peugah laptop. Laptop kakak dah rusak, biar barang Fadli bikin. Beudôh jak maén ngon Honda Warrior. Warrior R15 sila beda ngon Vario. Meunyoe Vario saré, meunyoe R15 sila keu miyueb sila likot manyang. Watée iduek meuceudet meusampéng sakét keu ié ngieng. Ujong-ujong payah phang. Watée geuphang likot Honda Raya nyan, ubena burông-burông, jén-jén icok kayée putéh bak Honda nyan ijak mandum. Nyang teuma meunyoe aneuk inong likot na agam ikeue peue hi. Ka pasti manyang aneuk inong ngon aneuk agam nyoe ka lagée nyoe cok Honda. Honda nyan ka rubah ukeue. Teuma meunyoe irém sigam nyan, peue keunong bak ulée sigam nyan? Sesuatu yang berharga bak tuboh aneuk inong keunong bak ulée aneuk agam. Man ka lagée keunong setrom listrik bak ulée teuh. Ya até sigam nyan ho kuba, ho kuba, ho kuba, ho kuba. Ujong-ujong beudôh beurangkat keudeh bak binéh batée Manohara. Keudeh. Duek bak binéh laôt, cruk-cruk ié laôt. Ingat, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwarun. Soe nan? Akwar. Peue buet jih watée meusapat sidroe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam nyang sah untuk meunikah, ipruh bak keumaluan ureuëng agam, igusuk bak kudok ureuëng inong. Ureuëng inong beukreueh that, teugeudong ngon ureuëng agam nyang kon mahram teudua geutok, teutab leumah geumulai. Pakon? Buet Iblih. Beudôh duek binéh laôt pulang agam-agam mulia bacut. Adek, iya bang. Tahu nggak apa beda adek sama ombak? Nggak tahu bang. Coba tengok itu ombak di lautan. Ombak bicahnya di pesisir pantai, tapi adek bicahnya di hati abang. Isinong nyan ideungoe haba nyan bulée geutiek meunan idenden na. Pajan teukeujot tiga, bola ka beureutoh tiang gon ka patah. Barô kli, abang jahat. Keupeue lom ka soh. Woe kli, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Lôn hamba nyang hina, hana keukuatan, ya Allah. Ya Allah, neukuatkan iman lôn. Iman yue peukuat, rok teusuet. Ha? Woe lé mak, pakon ka klik putri? Neutakon bi. Pakon woe, ka lheueh kupeugah meunoe kon kok peugah laptop. Man soe peugah laptop, i Fadli peugah. Pakon i Fadli peugah, na ubeng bungong sajan. Anco laptop, masab kureueng buleuen laptop. Nyang balée aneuk inong peue aneuk agam. Nyang jeuet keu ayeb mak aneuk inong peue mak aneuk agam. Nyang jeuet keu ayeb gampông aneuk inong peue gampông aneuk agam. Maka lôn mohon bak kakak-kakak lôn, bak adoe-adoe lôn inong, bék coba-coba dekatkan diri anda dengan seperti harimau-harimau itu. Habéh. Teungku, meuseukan aneuk lôn si kakak na ibeuet 3 thon. Tunangan ngon teungku. Teungku nyan na geubeuet meu-12 thon. Teuma geujak cok si kakak siat geupakat jak ulée glé bak teumpat peulaminan untuk jak tes bajée peulaminan. Teuma meunyoe teungku cok sang ka hana peue-peue nyoe. Geupike teungku hana alat sajan. Jai cakrong lah beuet ipeue. Beuh. Ilong ka lôn kheun keu teungku kon. Ijen nyan hana ituri teungku ngon teungku. Jameun peue Syekh Basisah, peue Syekh Bal'am Bahura. Nyang aneuk murit 10.000 lawan ipeue. Lawan ipeue. Itanyoe meujak hana timang lôn ipeue. Ujong-ujong itawan piléh minuman, poh aneuk miet peumeuzina. Geupiléh jép minuman, lé geujép minuman, aneuk miet geupoh dan geumeuzi. Hati-hati. Maka anda jangan sombong dengan kalimat anda. Mentang-mentang na ileumèe sombong. Piôh teungku. Iblih. Pah malém Azazil nan di awai. Dudoe jeuet geupeugah keu Iblih sa jeuet keu Iblih karena sombong. Malém ngon makrifahnya, Syekh Bal'am Bahura, malém ngon makrifahnya. Tapi ujong-ujong, maka jangan sombong. Muphom? Oi, muphom? Han seulamat bak zi. Nyang keudua, terjadi zina faktor pakaian. Nyoe ureueng inong deungoe lôn peunutôp aurat, uroe nyoe neusôk bajèe cukôp ilaya kah? Ureueng inong tôp aurat dua, tôp warna, tôp beuntuk. Meunyoe lam seumayang, wajéb tôp warna, hana wajéb tôp beuntuk. Teukeudi lukôm seumpet boleh, tapi meunyoe i luwa seumayang, warna wajéb tôp, beuntuk wajéb tôp. Peue warna, bèk sôk bajèe lipéh. Peue beuntuk, bak meucindot, bèk deuh cindot, bak lhok, bèk teupeue gob na lhok. Na gak deuh? Oi, na gak deuh? Nyoe lam gampông kok palai ureueng nyang geuwèt-wèt daster teungoh tiang. Wèt, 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 wèt. Hai cupo, hai cupo. Bèk lé lôn peugah deuh boh putéh, empat mazhab sepakat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, likot gaki ureueng inong aurat. Kon boh putéh, likot aki aurat. Paki keuh nyang neuwèt-wèt ngon daster ôk teuôt, jak intat aneuk sikula ngon daster nyan. Sapai ôk noe, boh sapai abéh deuh u luwa. Peulom nyang meudan meupeuek-peuek sapai teuloe BH u luwa deuh mandum. Malèe meulimong tan, ya Allah. Nyan neujak beuet kèe yakin meulimong nyak kon ngon neujak beuet. Rata majelis taklim neujak beuet. Tapi pakon teuh lapangan hana perubahan? Jawabannya beuet droen hana beureukat. Pakon? Takzim, hormat keu gurèe mantong beuet. Makanya hék neujak beuet hana meubri beukah. Muphom mi? Peue seungab? Jilbab tan trok mugèe eungkôt, lam sajan mugèe eungkôt jih keunan. Eungkôt! Eungkôt! Oh, eungkôt! Deh, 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 jilbab tan. Allah ya Karim. Ka neuduek bak becak, ah, nyoe padum, nyoe padum. Ureueng bak becak ka eungkôt ngieng. Eungkôt. Maksud lôn eungkôt lam becak maksud lôn. Nyan eungkôt, nyan hati-hati mak. Ilôn lôn peugah haba trang-trang, pakon nak glah-glah, peugah haba meuseudeh lôn. Nyoe lheueh neubeuet neupraktek neutôb aurat, nyan lakoe-lakoe jaga aurat peurumoh. Karena tugaih lakoe jaga ahli bak apui neuraka, jaga ahli bak apui neuraka, jaga ahli bak apui neuraka. Nyan tugaih lakoe. Geupike lakoe tok-tok puwoe umpeuen tok, geupike nyan kan. Puwoe breueh puwoe eungkot, puwoe breueh puwoe eungkot, puwoe breueh puwoe eungkot, puwoe breueh puwoe eungkot, jeuet barô breueh eungkot. Kan, oi lakoe kan. Kampông mah? Kampông? Nyan ka lôn peugah meunan, ék beuet dipat. Ngon kuabi cit leubah na ék beuet ideh deungon surah, ilôn na kuseumbeuet meunan. Nyan, meunyoe meunan mak ayah nyang berbahagia, woe bak sot pinah mabök, pinah judi, pinah si, karena ngon pakaian nyan mengundang syahwat orang lain. Jadi, pulang lewat nyoe kelas karena pakai bajée-bajée duyung nyan na. Ya Allah, ya Karim. Nyan bak-bak pesta sikana tim bridesmaid. Tetak eu sôk bajée adeueb tu. Nam deh kai peugah bridesmaid nyang syar'iah bacut pakon han. Nyan taidang poto tak beumeunoe. Meubeuet bungo cusiet na. Allah ya Karim. Nak meusa, nak meuna geuranak masa konflik kan. Thup. Uyup panggong, uyup panggong jolok. Pum, jadi apa? Nam po umi, umi deungoe mantong. Jujur, kira-kira poh padum tawoe? Poh 2, tinggai droe nikée kuwoe. Meunoe target lôn deungon 12 malée, karena lôn singoh beungoh mak na ceuramah di Pasi Lhok Keuman Tanjong, Persatuan Jamaah Surung Tadin, ceuramah singoh poh 9 beungoh. Ha, jadi hana peue biôk teuk. Kemudian, ka lheueh nyang pertama hebat ureueng inong beureukat Muhammad, pinah mabök judi zina. Nyang keulhèe, lahir Nabi Muhammad mempersatu umat. Jahiliyah udeb pecah belah, jahiliyah udeb meufirkah-firkah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Akhirnya dakwah Nabi berhasil, jahiliyah yang pecah belah bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah. Meunyoe meunan, putra iktibar nyang tacok, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, tameugét-gét sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. Nan deungoe? Hagu gampông paleng ubit. Nyoe lôn mohon, bèk na KK 40 boh, keulompok 50 boh, bèk. Bèk neupaké-paké, nyan ka teuh ujeuen lom ah. Ha, neutheun laju. Nyoe lôn mohon umi bèk neupaké-paké, nan deungoe umi. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan tali silaturah. Han tamong syeuruga. Nyoe ikeue mata teuh politik, deungoe lôn peuingat. Adak lam ujeuen neuduek. Bèk gara-gara piléh keuchik putôh syara, bèk gara-gara piléh caleg putôh syara, bèk gara-gara piléh bupati putôh syara. Hana rayeuk peukara bupati, hana rayeuk peukara caleg, hana rayeuk peukara keuchik. Nyang rayeuk han tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan tali silaturah. Nan deungoe? Nyoe kali nyoe politik ikeue lôn peurunoe. Tanyoe meupolitik lagèe ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe deungon catatan bèk peubrôk barang lam keudè gob. Nan deungoe? I tanyoe lagèe tanyoe, i gob lagèe, bèk tapaksa gob beulagèe geuta, teuma carông-carông tanyoe, kiban cara gob beulagèe tanyoe. Bèk tapaksa gob beulagèe tanyoe. Muphom bahasa lôn mi? Muphom? Bèk gob ék caleg, gob cok gaji, gob jeuet keu dewan, gob ék moto mewah, tanyoe lam gampông putôh syara. Bèk mi meutuah. Nan deungoe mi, lôn kok weueh mak. Lôn jak dakwah lôn kalon, na gampông, ya Allah ya Rabbi. Ban meunang keuchik jai galak lé ureueng tuha, hana meunang keuchik jai galak aneuk muda, ka boikot aneuk muda keu ureueng tuha. Na gampông keuchik jéh meunang, keuchik nyoe talo, i keuchik talo ka leupah geubagi péng, beudôh jak lakèe péng keulayi bak rumoh. Allah ya Karim. Nyan dubnan neumeubiet bak donya, nyan dubnan neumeubiet bak peukara jabatan. Meunyoe meunan hana salah, harta, takhta, wanita penyebab kehancuran. Putôh adoe ngon aduen gara-gara weuek harta, beutôi bukon? Rumoh nyoe ngon rumoh jéh han item paih, bak tarek rambu pageue binéh lumpoh, beutôi bukon? Gampông nyoe gampông jéh han item gét, bak glöng batasan patok gampông. Paké ureueng gara-gara ureueng inong, aneuk muda, dimeutumbok sabe-sabe aneuk muda bak rupah-rupah cewek. Hati-hati. Meunan cit tanyoe ngon jabatan timoh fitnah meufitnah, adu domba, gara-gara cinta jabatan menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai hingga terjadi sogok menyogok. Jok péng, bloe kursi, bloe suara demi nak lewat pangkat jabatan. Meunyoe meunan, wattama'u yudhillul haya. Tamak menghilangkan sifat malu. Bulo jeuet keu gadôh malée. Gadôh malée gara-gara sifat rakus. Na deungoe peue hana? Ék paih mantong sang ka meu'en. Ha? Droeneuh paih awaknyan ka bulut. Neuduek. Lam ujeuen laju. Ii, kok göt. Kemudian mak ayah yang berbahagia, sambong silaturahmi ngon orang tua, itu yang pertama. Nyoe lôn mohon bandum syedara meutuwah. Nyang ka udah-udah na. Kan nyoe nyang ka pakat beudoh, tabaca doa dia. Bukan jih nyang beudoh-beudoh ju lé. Soe-soe deungoe induk abah lom. Wajib iya lé mana. Meuteungoh tapeugah haba ureuëng geubeudoh-beudoh kan lagée peutinju hana lawan. Kan na nyang beudoh-beudoh nyang nampu. Umi, lôn bagi peungalaman lôn jak dakwah beu. Lôn Umi, lôn terjun dakwah thon 2015. Viral ituri bansaboh nyan 2017. Lôn paleng galak dakwah Pantai Selatan. Meulaboh, Nagan Raya, Blang Pidie, Sawang, sampai trok Kota Fajar, sampai trok u Trumon. Pernah mak lôn pidato di Trumon, itôh ujeuen dari poh 11 sampai abéh dakwah, kan brét-brét, brum-brum. Tapi ureuëng hana geubeudôh lam ujeuen rela geuduek membasah. Nyan, lam ujeuen geuduek mak hana geuwéh-wéh. Lam ujeuen geuduek deungoe dakwah. Nyan lheueh sangkeng cinta keu Nabi sehingga hana sadar bulut. Itanyoe daerah Pidie, Pidie Jaya, Bireuen, Lhokseumawe dan sekitarnya, reudôk ureuëng ibeudôh jak woe. Ha, tapi nyoe hana peue-peue, bék neubeudôh nak gak bulut laju. Ka kheueh sambilan neujak-jak deungoe ju nyoe ka bak ujong nam telah biuk. Orang tua adalah nomor satu lam kehidupan. Nyoe ho ka ureuëng-ureuëng agam bandum. Tanyoe hebat uroe nyoe beureukat peujuangan ureuëng syik. Ituri dilée gob beureukat peujuangan ureuëng syik. Na pangkat, na jabatan, menjadi kepala sekolah, menjadi kepala dinas, disambot, dipeumulia lé ureuëng ngon jabatan, nyan bandum-bandum beureukat peujuangan orang tua. Maka lôn mohon bak tanyoe nyang agam-agam, walau ka tameukawen ka peuet boh sapo, walau ka tameukawen tapi ngon mak teuh hana putôh syedara. Nyoe lôn mohon bak ayah lôn, bak abang lôn. Salah saboh penyebab sempitnya pintu rezeki adalah sering kita lupa terhadap orang tua. Maka malam nyoe lôn jok saboh amalan. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng syik. Kiban makna tabuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syik? Ban beungoh mak teutoe inoe di Briwe, inoe kawasan Simpang Lhèe Meureudu, ék tajak ngon Honda teuh beungoh bak mak, beudôh jak bak mak, beungoh siat, seupôt siat, keupeue? Nak seunang até ureuëng syik. Seunang até ureuëng syik, neubuka pintoe langét, pintoe bumoe, rezeki geucurah lé Allah Taala. Oh Teungku, lôn mak jiôh, ayah jiôh, telepon. "Assalamualaikum, Umi." "Waalaikumsalam." "Umi sehat?" "Alhamdulillah sehat." "Ayah pakiban, Umi, na sehat?" "Ayah kah kok göt sehat, kok jai pajoh bu." "Na teungeut gayah?" "Ayah kah meunyoe teungeut lôn beusa seuboh-seuboh tan." Beungoh sigoe, seupôt sigoe tatelepon ureuëng syik, seunang até ureuëng syik, teubuka pintoe reuseu. "Umi, lôn peusan sipeue-peue bak droeneuh jeuet, Mi. Neupeuingat linto neuh mak, kamoe agam nyoe ureuëng lalée." Neukheun bak ayah sinyak, "Ayah, lôn kalon ayah lam sithon nyoe jareueng that neupakat woe lôn keudeh bak mak droeneuh. Pakon ayah hana neuwoe-woe bak mak?" Geuseuôt lakoe, "Hai kan ka eu keudroe keu lôn sibok. Beungoh tamong kantô, seupiet kantô, lôn sibok i kantô bupati." Neukheun sikrek bak lakoe, "Ayah, Nan teukon droen sibok ayah, hai ka na jabatan, nan teukon na jabatan, hai ka lheueh kujak kuliah, nan teukon rumpok kuliah, ka lheueh kujak SMA, pakon SMA, ka na SMP, pakon SMP, ka na SD, na teuingat na ayah, nyang bi péng droen SD soe, nyang bi péng droen SMP soe, nyang bi péng SMA kuliah, hingga droen sukses soe, hai buet ureuëng chik meunyoe meunan, langkah pertama yang membuat engkau sukses adalah perjuangan orang tuamu, wahai suamiku. Ci peuingat lakoe siat. Neurumpok cok gaji droen ayah uroe nyoe beureukat geupeukuliah lé mak lé abu. Droen sukses beureukat mak ngon abu. Meunyoe meunan ayah, bu, jak sama-sama tawoe keudeh bak abu droen. Jak sama-sama tawoe bak mak droen. Leubeh-leubeh mak mugang mak, neupeuingat lakoe neuh. Ayah, singoh mak mugang, neukirém sie, neukirém péng keu mak u gampông, nak geubloe eungkot sie, geubloe muloh, geubloe udeueng. Ikheun lakoe, hai hana péng keupeue kukirém. Andai kata na péng droeneuh kheun ayah, nyoe pat na péng lôn kubah-kubah ayah, neukirém keu mak u gampông, nak geubloe eungkot sie, nyoe peurumoh nyang beurakhlak. Ilôn yakin lôn mak, peurumoh nyang na di Hagu mandum lagée nyan. Mandum jumôt jok keu mak lakoe pajan meunyoe gohlom meukawen. Abang bawa pulang ini mamak, abang puwoe boh juruk keu mamak, abang bloe boh deueng keu mamak, seubab gohlom jeuet keu mak. Watée jeuet keu mak, abang bék woe-woe keudeh, tinggai adék sidroe i rumoh. Nyan na lakoe uroe nyoe, keuneuk jak woe bak mak pih lakée idin bak peurumoh na. Ngon keu kodim yo keu peurumoh. Beudôh ureuëng agam ho teuh, na lôn, hai, lôn teuingat that lôn keu mak, na woe bak mak siat jeuet, bék neuwoe uroe nyoe, lusa neuwoe. Uroe nyoe teuingat keu mak, lusa yue woe lé peurumoh paléh. Nyan nunggu. Bit talakée idin tumpang keuieng, neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh. Nyan lôn mohon bak droeneuh mak bék nyan tutoe neuh. Meunyoe neukheun lé droeneuh hai lakoe, neupiléh lôn peue neupiléh mak neuh, ho ureuëng agam, jiôt sigoe beuma agam sigoe. Lôn piléh mak ku, uroe nyoe maté kah 10 na inong laén, tapi uroe nyoe maté ma ku, hana ma ku laén, nyan nyang beutôi agam. Ladôm na agam leumiek. Mentang-mentang peurumoh aneuk toke, toke sawét, aneuk toke walet, ikheun lé peurumoh, neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh. Kheun ureuëng agam, lôn, lôn piléh gata. Nyan meunyoe na agam model-model nyan, tatek-tek, tapasoe lam umpang, taba u laôt jeuet keu eungkot. Nan deungoe umi? Nan deungoe, bék neupeudurhaka kamoe lakoe deungon orang tua. Buka, piôh teuk. Nyoe mangat na meurasa that lé. Nabi Muhammad lahir di permukaan bumi membawa Islam, agama yang mulia. Nabi berdakwah di Mekah Al-Mukarramah, lalu Nabi berhijrah ke Madinatul Munawwarah. Nabi wafeuet di Madinah. Pajan Nabi neuhentikan peperangan, lheueh treun ayat nyang teurakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan oleh Allah. Allah ridha Islam sebagai agama. Nabi neusampaikan bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, hentikan peperangan. Pakon? Islam sudah pada puncaknya." Karena kenapa? Ini ayat-ayat terakhir. Ubena sahabat senang, ubena sahabat gembira, kecuali sidroe sahabat berlinang air mata. Itulah Saidina Abu Bakar. Abu Bakar dari hadapan Rasulullah neuplueng, neuwoe u rumoh neuklik meulimpah raya, sehingga tangisan Abu Bakar didengar oleh sahabat nyang laén. Geutanyong lé sahabat nyang laén, "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Lôn klik karena Rasulullah neupeugah bahwa hana payah lé muprang, Islam sudah pada puncaknya. Lôn takot, lôn yo, meunyoe hana payah lé muprang, akan timoh keulompok laén nyang berkomentar teuntang Islam. Nyang keudua, Nabi neupeugah nyoe ayat-ayat teurakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe, sama deungon meunyoe hana lé ayat ka abéh ayat, jeuet keu tanda bahwa treun ayat nyoe tanda wafeuet Rasulullah. Mak, singkat cerita, Nabi tanyoe wafeuet bak uroe Isnin 12 Rabiul Awal, lam watée duha. Di kutika Nabi keuneuk wafeuet, trok malaikat Izrail neuduek bak ulée Rasulullah, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi, "Izrail, rayeuk that pintoe idhin. Meunyoe memang nyoe peurintah Allah, tapi Izrail nyang membuat brat tuboh lôn Izrail, paki umat lôn dikala lôn hana lé. Maka bak watée nyan mak meutuwah, neukheun lé Izrail, "Muhammad, bék tahiro keu umat, umat-umat awai, nabi-nabi awai, han jeuet ilée tamong syeuruga, meunyoe umat gata gohlom na lam syeuruga." Singkat cerita, Izrail geucabut roh Nabi bacut-bacut, hingga dari ujong aneuk gaki keu teumét gaki, keu teuôt, keu pusat. Watée roh Nabi trok bak pusat, neukheun lé Nabi bak Izrail, "Izrail, tapiôh ilée siat sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat sakét that tuboh lôn." Bayangkan mak, Nabi Muhammad jaminan syurga, Nabi Muhammad maksum, tapi Nabi Muhammad mengatakan sakitnya sakratul maut. Hingga Nabi Muhammad neumeudoa bak watée nyan, "Ya Allah, neubi keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, bék irasakan sakét nyan lé umat lôn." Mak, singkat cerita, Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Umi, Nabi ka wafeuet, Islam geukeubah bak sahabat, sahabat wafeuet, Islam bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na bak mata geutanyoe. Umi, Islam nyoe, nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Meunyoe nyoe hai mak meutuwah, na buet nyang paleng rayeuk, leubeh rayeuk bak khauri maulid adalah sama-sama tajaga agama, kiban tajaga? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam akan jaya, deungon tabiarkan droe teuh lam bodoh, hana lam neubeuet, Islam akan maté. Lôn tanyong, na sayang keu Islam peue hana? Sayang. Meunyoe sayang, na pakat jak beuet peue hana? Maka mak, gurée ka na geuseumeubeuet di Hagu. Na gurée laén, na Abu Musi, Abi Muhib, nyoe mak mari sama-sama neupeugét beuet neuikuti. Ho Teungku Agam, bék biarkan droe lam dosa. Akbaur kabair, sirayeuk-rayeuk dosa, membiarkan diri lam bodoh tanpa ilmu agama. Nyoe lôn mohon. Lôn peugah bacut fadilah jak beuet rayeuk. Hawa neupahala jak beuet neumita bak laén hana. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi, ék neuseumayang sunat 1000 rakaat siuroe simalam? Ék. Meuteurawéh 20 rakaat payah lum-lum soe dai imum. Nya kan? Tapi hana sadar deungon neujak ék beuet. Meuseu gurée tanyong, gurée za geuseumeubeuet, neuék beuet. Hana neuba kitab, jeuet cit. Walau hana neuba kitab, jeuet. Walau hana neuteumeuleh, jeuet. Walau hana neuteumanyong, jeuet. Walau teungeut, jeuet cit. Gurée geuseumeubeuet, jamaah seumeuplah. Gurée bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Jamaah likot. Sallallahu wasallama. Barô teukeujot, ya Allah, ka awai. Ureuëng beuet, ureuëng teupet, ureuëng teubleuet, saban pahala rot hadir majlis taklim. Nyang keudua, pahala jak beuet lagée jak kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhée, pahala jak beuet lagée jak kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék neukunjong mak 1000 droe ureuëng sakét? Ha, ék. Teukeudi ék, ék neuba seudeukah. Paleng dit sidroe-droe 20 ri, 1000 droe 20 ju. Teuma ék beuet na payah ba seudeukah 20 juta. Padum cit? Waibée. Waibée, sibée, na ka hék geujak beuet meusibée tan na cit. Rayeuk pahala umi, wajéb meurunoe lhée boh ileumé tauhid, ileumé fiqah, ileumé tauhid nak taturi Allah nyang taseumbah. Watée tanyoe ka mendalami tauhid, ka menjiwai tauhid, udeb ka hana sombong lé. Taneuk peugah droe kaya, hana kaya, nyang kaya Allah. Pakon Allah kaya? Karena hana iduek gasien bak Allah. Itanyoe pakon kaya? Karena ka iwéh gasien. Adakala kaya tanyoe dang-dang trok gasien. Allah pakon teuga? Karena Allah hana leumoh. Tanyoe pakon teuga? Karena ka iwèh leumoh. Dan pakon teuga? Dang-dang trok leumoh. Karena geutanyoe wujud, wujud lil ijad, kon wujud li zat. Zat geubagi dua, na zat mutlak, na zat muqayyad. Itanyoe itamong lam zat muqayyad, Allah zat mutlak. Nyang ka jok makna bèk panyang that. Takot ureueng peugah hana muphom, ureueng deungoe hana muphom deungoe. Ka ilèe. Nyang keujeuet mak, ileumèe tauhid han geubi meurunoe dalam-dalam lhok-lhok that. Karena belajar ilmu tauhid terlalu mendalam, gerbang kesesatan. Hati-hati. Nyang keudua, meurunoe ileumèe fiqah, nak sah ibadah. Mak, na seumayang, mak? Rukon seumayang padub boh mi? 13. Pertama, wujud. Oh, niat. Pike wujud. Rukon 13 geubagi lhèe, nyang phôn qalbi, keudua qauli, keulhèe lôn peugah bacut ubé nyang deungoe-deungoe mantong. Laén ka leupah gak woe. Mak, rukon seumayang geubagi lhèe, paleng hék peutimang rukon qauli. Mazhab Syafi'i, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Hana meumada meumèt-mèt abah hana deungoe han sah. Ladôm na ureueng seumayang abah mèt-mèt sut dari teubiet. Han sah. Beudeuh deungoe, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Baru sah. Meudum meumèt-mèt hana teubiet su han sah, peulom hana mèt-mèt abah. Leubeh-leubeh lom han sah. Alheuh nyan syarat baca rukon qauli bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Alheuh nyan jaga beugöt udhu beubeutôi-beutôi. Nyoe ureueng inong kadang-kadang kôb le hana beutôi udhu. Watèe geurah muka sayang geukeulib. Geugampét bibi, Bibi hana bulut. Hana bulut bibi na sah rah muka. Han sah rah muka na sah tueng seumayang. Han sah tueng seumayang na sah seumayang. Saboh treuk peusan lôn. Nyan aneuk miet agam. Nyang mantong ubit gohlom meusunat. Neuseumayang ié u cong rueng neuh, iduek lam lumueng bateue seumayang. Beda ngon aneuk inong. Meunyoe aneuk inong, ijih hana ipakèk pimpôi, bajèe suci, badan suci hana peue-peue. Tapi meunyoe aneuk miet agam hanjeuet pakon na najih. Ilat lam kitab fiqah, pakon aneuk agam geuyue peusunat untuk pinah najih na, nyang na di bawah khulfah. Nyang keujeuet najih nyang na iyup khulfah nyan, maka meunanggong najih, maka droeneuh pun meunanggong najih. Nan teupeue khulfah? Ujong bus. Sunat pinah najih nyan, nak sah seumayang. Teukeudi ék u ateueh neuh, meuseu awai sunat, 7 thon ka neusunat. Teungoh seumayang ka jak duek lumueng droen, na bateue seumayang hana lé. Nyan paleng bahaya neuba aneuk neuh beulasah. Neuduek tajak akhé sinyak blah uneuen. Hana sunat lom jih. Tajak akhé ujong gaki wie, iyup boh putéh gaki uneuen, iteubiet mata aki u luwa. Ibeudôh aneuk iduek tajak akhé, meugiduek aki droen, sama deungon aneuk droeneuh ka igiduek cong droen, droeneuh meunanggong najih, droeneuh neugiduek aki gob, aki gob meugiduek aki gob, meugiduek, meugiduek, ban saboh sah, meugiduek-giduek aki, ban saboh sah, bateue seumayang. Gara-gara najih nyang na bak ujong keumaluan aneuk tanyoe. Nyan aneuk ka da abah nyan. Aku paki. Nyang keujeuet seumayang tatem, tapi ileumèe hana. Ureueng agam biasa le reuloh lom bak jak toh iek meulasah. Geuikat batak ôt-ôt, geutoh iek lam lueng. Luwah lueng 40 senti, nyoe inoe kran, nyoe inoe kran. Inoe geudong geutoh iek. Lheueh geutoh iek, cinu tan plôk han, ngon peue geurah iek. Ci pike sigoe, ngon peue geurah. Geuneuk hue bak kran han trok. Makna han trok meutheun teuôt ngon bata, maksud lôn. Ujong-ujong geutheun ngon jaroe. Beudôh seumayang. Nyai tanyoe i rumoh lagèe nyan cit manoe junub. Lam kama na kama manoe hana peugöt kulah, bloe drom, drom ijo tai baba lé Jawa keunan, anti peucah keunan drom nyan na. Ie peunoh manoe, saja lôn manoe rapat ada rayeuk. Ie nyoe hôi plueng lam drom, beukasan wajéb mustakmal, mustakmal hanjeuet pakèk lé untuk rapat najih laén. Nyoe keujadian lam gampông. Geubeuet geutem, geuseumayang geutem. Manfaat seumayang hana, pakon? Hana ileumèe teuntang seumayang. Bukan sekedar menyangkut dengan bacaan. Badan beusuci, pakaian suci, tempat suci, bacaan yang benar. Kon meukeuleuh seumayang cupo. Nyang keujeuet seumayang nyoe peukara paleng brat. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat mencegah perbuatan keji dan, inna lapai taukid. Kamoe duek dayah taukid lapai peukuat. Padahai meunyoe Allah peugah keupeue geutaukid, tapi geutaukid. Bit-bit, bit-bit. Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi realita lapangan, geuseumayang geutem, akai meutre paléh. Pakon? Kon salah seumayang, hana ileumèe menyangkut deungon seumbah. Na peulée jak beuet? Na peulée jak beuet? Nyang keulhèe meurunoe ileumèe, nak göt akai. Tauhid turi Allah, fikah sah ibadah, tasawuf untuk jaga bèk gadôh pahala ibadah. Nyan mak ban ka neubeuet kana sifeuet tawadhu' ka göt akai. Pakon lam gampông si A ngon si B dawa hana putôh-putôh. Masalah hana clear-clear. Jawaban saboh, hana nyang tem mengaku beursa. Pakon hana? Karena hana sifat tawa. Maka sampai ék sidang, sampai ék mahkamah. Man meunyoe na tem mengaku bersalah, kan ka selesai gampông. Beuh ka bèk karu salah lôn, padum lôn bayeue, kiban lôn peugah laén. Ka bèh. Lam rumoh tangga lôn peugah mantong. Lakoe ngon peurumoh cukôp gèt meunyoe na sifat tawadhu. Tapi meunyoe bandua kreueh, poh 3 malam paki. Geuwoe lakoe poh 2. "Assalamualaikum. Buka pintoe." Neupreh ilèe. Ilakoe ka icah. Waga trihôi kalau beudôh, tuam itrom pintoe. Teulheueh peungan. Teulheueh. Ijak peurumoh ikheun, "Ya Allah, keupeue neutrom pintoe? Keupeue trom pintoe? Aci ka buka ka hana kutrom." Palak peurumoh, "Aci neupreh ka kubuka." Ti salah droen, salah kah, salah droen, salah kah. Poh 3 malam bak pageuchik. "Assalamualaikum, Haji." Ipageuchik barô geupeurubah rueng. Buka pintoe pageuchik pun na. Nyoe pageuchik kujak bak droen poh-poh 3 malam demi kupeumulia droen. Na ulèe. Peumulia pageuchik poh 3 malam. Ipageuchik poh 3 malam na buet droe geuh. Hai maksud lôn keutik surat baroe keu lôn lheueh. Kheun pageuchik beuh ka lakoe blah noe, peurumoh blah noe. Peue na pakat? Meunoe pageuchik, kuwoe poh 2 hana buka pintoe. Man kutrom. Pakon han kabuka, kah han kubuka pageuchik, hana kupreh. Kah han kupreh pageuchik, hana buka. Kah han kubuka, hana kupreh. Salah droen, salah kah, salah droen, salah kah, salah droen, salah kah. Meunyoe pageuchik paih ulèe, meunyoe hana paih ulèe, ka teubiet bandua keu alét ma keu lhèe. Nyan nunggu. Nyan nunggu meudoa. Pakon pakai gara-gara hana tawa, meuseu na tawadhu blak keupada peurumoh. "Ya Allah, ayah, neupeumeu'ah lôn, ayah, beuh, salah lôn gara-gara hana kubuka pintoe. Ayah, besok kita bikin pintu lagi, ya." Ah, selesai. Woe lakoe poh 2 malam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho teumai?" "Na lôn, ayah." "Hai, tapeumeu'ah lôn, beuh." "Pakon ayah neuwoe poh 2 malam lakèe meu'ah?" "Hai, sadar ku tanyoe bak keudè kupi." "Pakon?" "Na teuingat keu 2 buleuen nyang ka u likot?" "Peue jeuet?" "Hana sengaja kutampa gata u yup ratah reuh." Hana sengaja, meunyoe sengaja u luwa jeulaih po. Peurumoh nyang tawadhu, "Ya Allah, ayah kon salah droeneuh, salah lôn. Adak meukon babah lôn meucab, han mungken ayah tampa mama." Ya, neuh. Karena beureukat tawadhu. Umi, na pengen syurga, Mi? Hai, na pengen syurga? Tamong syurga lewat lhèe boh ridha. Tamong syurga aneuk lewat ridha orang tu. Tamong syurga murid lewat ridha gu. Tamong syurga istri lewat ridha, maka mak ikuti apa kata suami, jangan membentak suami, izinkan jika dia poligami. Nyang ka hai ilham jua. Nyan jeuet-jeuet peudong prang donya keu lhèe, hai ilham. Mak, na pengen mak droeneuh beuseunang até lakoe? Hai, na pengen? Ikei kuhi na pengen ngosang. Hawa neubeugeucre, ya. Nak jeuet keu janda, nak wék-wék droeneuh. Oh, hai, neupeubuet lhèe macam nak seunang lakoe. Insya Allah, lakoe han keu laén. Beureutoh cinta keu droeneuh. Ilôn nyoe kupeugah bunda lôn. Bunda, lôn jak-jak. Meulaboh lhèe macam, Aceh Timu limong malam. Na ya keu laén. Hom noh. Bak keu hom noh, likot kli aju ndreuk. Ka peubuet lhèe macam nak seunang lôn putra. Yang pertama, tugas isteri, percantik diri secantik-cantik mungkin hingga suami buta mata buat wanita lain. Beulagak hi. Teuh woe lakoe i glé, woe lakoe i blang, teuh geu-eu peurumoh puléh hèe geuh. Nyoe kon. Teuh geuwoe i glé, geu-eu peurumoh teuingat, ya Allah. Nyoe putông sawét i glé ka itrön keunoe, ya Allah. Ôk ka keumong lagèe seureumi maté kompor, bajèe meupeuek-peuek lagèe ikab lé asèe. Nyoe malam nyoe lôn mohon, mulai singoh cot uroe peugleh droe preh lakoe woe. Kira-kira lakoe geuwoe poh 2, teungoh 2 buka lagak. Nyoe dup malam nyoe kan ka jeuet kan ka hi ureueng neu. Kira-kira lakoe geuwoe poh 2 buka je pintoe rot, com jaroe. Muah, com. Pasti geutanyong. Ho meujak? Hana, Ayah. Meulagak that hi goe. Lôn preh droeneuh. Geukheun lé ayah, nyang beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat lakoe lagèe kuku Bima pakèk bak iték ijo. Nyang keudua, tugaih ureueng inong beucarông magun. Mak, beucarông magun keu lakoe. Kamoe lakoe sigoe-goe hana péng, mak. Gasien. Neuwiet pucôk-pucôk keurundong beujeuet kuah. Geukheun lakoe, hai paki cot uroe nyoe hana eungkôt, ayah teunang, mamak udah masak. Peue kuah? Pucôk keurundong teupeulemak. Geukheun lakoe pucôk keurundong han sakét pruet teuh, ayah, kaméng bak-bak ipajoh. Hana kon sakét pruet. Nyang keulhèe tugaih peurumoh beumanja ngon lakoe. Meunurot geupeugah lé Pak Geuchik, ureueng hagu nyoe teungku mandum manja ngon lakoe. Pajan minggu phon meukawen. Nyan meunyo na tuleueng lam pingan bu lakoe, "Ya Allah, abang, beuleuheun, nyan tuleueng hu." Hu. Aci na aneuk meudua boh, beuleuheun neupajoh, huek keumah neuh. Ban meukawen sampôh bu bak babah lakoe, ah. Na aneuk meudua, empat ijak sampôh babah kutor lo. Na lé nyoe. Nyoe malam nyoe lôn mohon beumanja keulayi na deungoe. Nyoe nyang tuha-tuha woe éh beusapat treuk. Bèk teuka tuha ka saboh-saboh ka ayah beuladeh, mamak beuladeh, bèk. Oh, treuk. Hai, ho neuh keunoe lom. Na teuingat lé jameun watèe tameucewek dua teuh, ah, ureueng laén na. Nyan nangko beumanja. Neuurot-urot lakoe, lakoe beu-o seumayang sambilan neuurot neupeurunoe ngon lagu. Insaflah wahai manusia, jika dirimu bernoda. Geukheun lakoe, meuseu lagu laén hanjeuet keu kah? Lagu meusipak ulèe kèe rot keu lagu kah? Nyang keudua, lakoe seutrok icong kursi roda lam geupunyueng neukheun. Bila Izrail datang memanggil. Insya Allah habéh lagu, habéh umu, insya Allah. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, han tarumpok ata nyan mandum meunyo hana lam didikan aga. Nyang terakhir saboh treuk, yak jok aneuk bak dayah. Nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku mak. Bèk neupike-pike nyang kon-kon, ka han item jeuet keu teungku inong, insya Allah jeuet keu inong teung. Na hawa meulintèe teungku, ka teulat. Teuka abéh na inong gob roh hawa. Cok sinyak cawiek tiep Samalanga, tiep Kuta Krueng. Tambang kawé Kuta Krueng 5 thôn. Hab iwoe si kakak tanyong, "Kiban kakak?" "Alhamdulillah mak ka beuet mahli." "Kon nyang kutanyong." "Na soe galak kah?" "Gohlom mak." Kisah pasal. Glah 7 iwoe, "Kiban kakak?" "Alhamdulillah mak. Na ureueng jini mak gurèe pulang lôn." Meupeukon malèe aku. Geupeugah mak kan? Peue geupeugah? Mak nyan beu-o geude. Malèe aku. Peue geupeugah? Geupeugah mak galak keu lôn. Seunang neupuhan mi? Seunang neupuhan mi? Meulintèe neugurèe paleng hayeue Kuta Krueng, iwoe gurèe hayeue di Mudi Mesra, iwoe keunoe u gampông, seunang puhan? Khatib Raya 2024 Teungku Helmi dari Gampông Hagu, itanyong lé ureueng blah deh, "Hai, toh Helmi Gampông Hagu?" Roh itanyong bak droeneuh, "Hana turi, nyang keu nyan lakoe si Erna kèe ya." Seunang neupuhan? Bulèe idong huap, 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 seunang neuh. Nyoe meurumpok meulintèe toke leupie ya. Minggu woe, minggu phôn Fortuner ipuwoe, minggu keudua Alphard, minggu keulhèe Land Cruiser, minggu keulimong Lexus, minggu keunam ka poreh saboh Rio jak u rumoh. Dan jeuet peugah meulintèe nyoe. Ha, keu jeuet mak cukôp bangga teuh mak, meunyoe meunan yak jok aneuk bak da, memang mak tanyoe jak beuet hék that mak. Hék that. Ueh that mak. Mita ileumèe, hai mak e, kanlah buet nyang mudah, memang that susah. Neubi lé Allah kamoe dalam dayah. Ho, mita ileumèe, hai umi, kon lah buet nyang mudah, memang that payah. Adak susah, susah teungku, beuna neusaba. Ya bukan? Tagun beukeudroe tiep uroe, seumeurah keudroe. Adak gulée rampo, teuinta abéh lagoina. Óh meusok bajée hai umi nyang geutén bak rueng. Tasok ija krong kadang lagée per Honda. Hék that dayah deungoe. Lôn na deungoe dayah. Badan lôn ka ubena teuh lôn jak beuet mak. 50 kilo. Nyang na 55 teuh musém mulod. Abéh mulod pijot lom. Lôn beuet di Bireuen Darul Istiqamah Abu Qasim TB. Saboh alumni kamoe ngon Teungku Din. Nyang keuluwarga lôn bacut, nyang keuluwarga Upan Tong. Beliau alumni Istiqamah Bireuen. Nyan keuh meutuah. Teuduek dayah, that-that mak. Lôn seumpat lôn pajoh bu mak, kana ayah hana péng. Jak u laôt kana ma angén, seumpat lôn pajoh bu teumon bu-bu. Lheueh kupajoh bu rayeuk, kuab bu-bu kueungkot. Kok weueh ku. Tapi alhamdulillah malam nyoe tak pernah kusangka. Nyang jameun lôn gasien malam nyoe ka kaya lôn. Breueh i pasai meuhai lawét nyoe hana susah ku ilôn. Eungkot meuhai hana geubuek ku ilôn. Minyeuk makan bimoli sikilo 50 ribèe, 100 ribèe pih jeuet sit. Hana susah ku ilôn. Pakon teungku lagèe nyan peugah haba? Hai peue susah, Arab tiep malam pajoh bu rumoh gob. Peue geubuek teuh? Peue na pajoh bu rumoh droe teuh? Nyang keujeuet bèk peugah-peugah awak jak beuet lam masa depan. Memang mak neujak jok beuet aneuk kadang-kadang gasien aneuk neuh, hana péng, hana moto, yakinkanlah engkau berhasil mendidik anakmu hingga jembatan bagimu menuju syurga. Mak, yakin mak, ureueng beuet nyoe han geupeudeuk lé Allah, hana. Lôn teuingat pribadi lôn. Tamat lôn SMP ikheun lé keuluwarga lôn, lé abang lôn, lé kakak lôn. Syukur, peutamat SMA ilèe barô jak beuet. Pakon meunan? Deungon na ijazah SMA, singoh adak lheueh jak beuet meukawen, hana pat keureuja, jeuet ilamar ngon ijazah nyan, hana deuk peurumoh. Muphom gobnyan, sang-sang meunyo hana ijazah deuk teuh. Uroe nyoe lôn kalon ngon mata ulèe, peue Meureudu, peue Aceh, nyang gèt deuk nyang le ijazah. Maken S3, maken gèt deuk aju-aju. Alhamdulillah, sampai malam nyoe hana keuh deuk teuh. Igob ék moto, ilôn ék moto, ipak gudang Fortuner lom. Pak putéh jih. Bangga ku ilôn moto lôn plat warna itam ata droe ku ilôn. Aneuk droen peujabat Fortuner barô, plat warna merah ata gob. Teungku sombong that goron teungku, at-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureueng embong sedekah. Kon lôn peuembong droe keujih peusit bèk sang-sang hina that ureueng jak beuet. Ilôn mak lôn peugah bak sahabat-sahabat lôn, bak gurèe-gurèe lôn, gurèe na péng bloe moto. Teungku Razali lôn paksa teungku bloe moto, kali geubloe saboh. Lôn yue bloe moto pakon bèk hina that teungku nyoe. Bèk sang-sang teungku nyoe hana pucak beumeucéh teungku ngon jangen, kupiah singét, bajèe meuboh lalat. Nyan nyan teungku, taék moto kon teungku. Na deungoe, na deungoe, na deungoe. Oi, na deungoe. Oh, tapi kon nyan program. Tapi beuyakin program pula padé, naleueng hana payah ureueng proposal, itimoh keudroe. Artinya apa? Ureueng mita akhirat donya iseutôt. Na deungoe umi? Na deungoe. Neujak jok beuet a, uroe nyoe hana peureulèe aneuk jak beuet, pajan peureulèe aneuk jak beuet, watèe droeneuh ka teuéh lam kubu. Neukalon lam kubu ka jeuet keu laôt darah. Neukalon lam kubu asoe ka beureutoh cap cup pap pup. Neukalon lam kubu ka teubiet apui wie uneuen watèe nyan neumoe di hadapan Allah, "Ya Allah, lôn hamba nyang peunoh ngon desya, ya Allah. Hana lôn jak beuet i donya, ya Allah. Hana lôn seudeukah jariah i donya, ya Allah. Saboh treuk harapan lôn, ya Allah, doa anak nyang soleh. Neupeuidhin keu lôn, ya Allah, lôn woe u rumoh jak lakèe pahala bak aneuk nyang keujeuet." Ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Nyan mak droeneuh malam Jumat neuwoe u rumoh singoh meuninggai neuh. Neudong ikeue neukheun bak aneuk lam rumoh, "Aneuk, ka kalon mak ngon ayah i luwa neuh. Ka kalon neuk lam kubu mak, lam kubu ayah. Ka jeuet keu laôt darah neuh. Tuboh mak, tuboh ayah ka ancô pajoh lé ulat. Neuk, kabantu mak, kabantu ayah neuk. Hana peureulée pangkat jabatan, nyang lôn peureulée peulampong neuk, bék buhuek lam dosa. Bahagia neuwoe bak Allah, aneuëk nyang muphom agama. Coba neuwoe u rumoh aneuëk nyang neukeubah. Aneuëk lam donya hana lam neubeuet, aneuëk hana mampu baca Quran, aneuëk tidak mengenal siapa Allah. Jangankan baca Yasin, jangankan Samadiyah, ih seumayang Maghrib han item, seudeh peue han. Ban neudoi keu rumoh, neubuka pintoe rumoh, neueu aneuëk lalée ngon game keudroe lheueh Maghrib. Seumayang han item. Peue neukheun? Aneuëk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Hana pernah mak duek i rumoh, begitu trok uroe neuk rata blang gob mak jak tôh upah seumula. Mak mita péng 1000, 2000 neuk, demi gata sukses neuk, demi gata na pangkat na jabatan neuk. Tinggai seumayang luho lam blang, ayah tinggai seumayang asa bak geujak u glé neuk, tinggai jak beuet demi peusukses kah neuk. Hana kuharap pangkat jabatan kah neuk, nyang kuharap doa keu lôn neuk. Weueh teuma. Tapi cukup bangga tawoe u rumoh malam Jumat. Aneuëk, Yasin wal Qur'anil Hakim. Ibaca Samadiyah, itahlil, dimeudoa, "Ya Allah, neupeujeuet kubu ureuëng syik lôn keubon syeuruga, bék neujadikan kubu ureuëng syik lôn lubang neuraka. Ya Allah, beureukat Yasin, Samadiyah, tahlil, neujadikan keuseunuboh roh tuboh mak lôn ayah lôn bak apui neuraka." Umi, bangga teupeue han, Mi? Bangga teupeue han, Mi? Ci neutanyong bak até droe maséng-maséng. Ôt malam nyoe, ôt malam nyoe, aneuëk nyang ka rayeuk-rayeuk i rumoh, kira-kira ék teupeue baca Yasin teuh meuninggai droe? Neujaweueb keudroe lam até droe, saban neuéh siat droe. Neupeuduek jaroe bak droe, "Ya Allah, aneuëk lôn peuet boh uroe nyoe, ya Allah. Bék la'an kuui baca Yasin seumayang luho han item, ya Allah. Soe nyang bantu lôn uroe akhirat, ya Allah?" Neukheun bak até droe maséng-maséng, bék nakheun bak lôn. Neuduek neureunungkan di rumoh. Nyang keujeuet ka gagal neuproduk aneuëk droeneuh, bék gagal lé cucoe droeneuh iproduk lé aneuëk droeneuh. Mak, jak jok aneuëk bak dayah. Insya Allah, Islam teukeulong cot. Jeuem itu nyoe poh 12 lewat 5 menit, sama dengan ka 2 jeuem 10 menit. Kesimpulan. Hai lé. Lam rangka Maulid, iktibar nyang pertama, lahir Muhammad mempersatu umat, cok iktibar, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum," tameugét-gét, tameujroh-jroh, bék paké-paké. Na deungoe, Mi? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali silaturah. Nyang keudua, lahir Muhammad neuangkat deurajat wibawa tanyoe ureuëng, hebat tanyoe ureuëng inong beureukat Nabi Muhammad, maka khusus ureuëng inong umum bandum perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," Allah ngon malaikat mantong geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nabi Adam teuampuni beureukat Nabi Muhammad, tanda hebat Nabi Muhammad. Nyang keulhée, pinah mabök, pinah judi, pinah zina. Nyang keupeuet, Nabi wafeuet, Islam geukeubah keu tanyoe umat. Tugas kita yang paling induk adalah sama-sama tajak beuet untuk tajaga agama. Aneuëk beujak beuet, tanyoe beujak beuet, lakoe beujak beuet. Pakon? Dunia hanya fatamorgana, akhirat kekal selama-lama. Nyang tapuwoe keudeh, sedekah jariah, ileumé manfaat dan doa anak nyang soh. Neupeugah lé Saidina Ali meurumpok lam Nasaihul Ibad, hai tem saleh meunyoe kon deungon didikan aga. Amin ya rabbal. Nyang jeuet baca doa, beuet jaroe. Nyang han jeuet baca doa, beuet punggong ka jak woe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم انصر المسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمجاهدين في فلسطين. وأهلك الكفرة والمنافقين. وأهلك الكفرة والإسرائيل. وأهلك الكفرة والإسرائيل لعنة الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا آله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Umi, 10 jaroe ateueh ulée, leubeh kureueng 2 jeuem 10 menit, bahasa gasa, lôn lakée meuáh ka neupeumeuáh. Meunyoe memang lam dakwah na lagu, na lucu, neuanggab lagée ureuëng pajoh bu, han teuôt bu meunyoe hana kuah ngon keureupuk, tapeusak-peusak bu tok han teuôt. Maka ilôn, lôn mita cara bu beuteuôt, maka lôn ba kuah nyang makna putra lôn neuk peugah nyang keu keusimpulan nyang lôn cok tanyoe, laén kuah nak teuôt bu. Sekian dan terima kasih. Doa keu ulôn bujroh sabe. Tameusakée bak Allah lagée nyoe meusapat inoe, beumeunoe meusapat lam syeuruga beusama Rasulullah. Amin ya rabbal. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.